Non nangle lo yo ni pulong. Lasi adung an dam ra chingki dam nang. Lapen ke chingki ro nang dei. Phu ta bang do yo. Ho, dak sing ni joi. Tat kibu lok lo ma pu nang ke. Pi birta lo mesen lang bo pu. Ini tu kok. Oh. Nang long an si kevang ke. Lahenlo, nephu. Aphu kethom kipupu ke. Sitame aphu kethom ali he. Moi chingki, moi chinghum apor nanglerok si. Hihi, akeng phu chetonglut. Lapuson anlo jo non abang ke. Lapu-an kesar apor pusitame alang bipan bijon lapen kakli kaphiyo pusitame tangkring mensi non nangko abang ke chiklem pon un bomlang pusi alang chethanlo. Lasi puthot nephu pen le the theni alam vet sitame chingki pon thu nang. Nephu arta ko-an bak pleng pon non ke? Sirkep. Ningkan 69 ra? Oh. Bang ke pleng-etlo. Pleng-etlo. Non 10 dam bomlo. Ante non nang kesar kekri apor, la nangno nangmek abang ke arjulong pakka lapen chechar pakka lang ma phu. Pakka. Le tar hai ta bubomlo. Tar bileng, krung ta bitreng. Kibu ahormu abang paklang po. Athak. Krung hai ta yo bu-ol. Bu-um hai ta do, bileng hai ta bubomlo. Anke. Apsonsi. Pinangan. Ingtangkring pen non ta. Nephu abang chepaduk bom nang lapen ke bubom nang. Lapen ke kaprek kaprek asai tame. Karli kaphijo hai tame lang. Non nangko abang ke amek anu tangkring lang apot. Klem un bom lang. Di phu? Klem bom lang. Keso ke-un-e abang ke non ko ini hai ting lang bo phu? Hai ting, oh, hai ting. Kono sai ke. Ran. Ke, kesar po dam ni de po lama. Arnam bitik ya di nangkong kita. Kalang phu kalang. Arnam bitik abang ke. Chethe, chethe abang ke methang e. Padu ta thekthe, chepavi ta thekthe dei ke. Nang pen chingki long chethan long apot ning arong parlo phu lapen ke nang chingkidun apor chepidun apot choro parlo. Pen kaike tame Arnam hirjume padun nang nang tame anse chethe pading nang phu. Alangli lapuson arta ahut sitame Arnam hirjume kelong pen amek anu abang ke mesen lang, laso bipan bijon lapen karli kaphijo ajakong abang ke non dolang. Lasi lapuson tame alang kopai lo lapen ke mesen alam lo, Arnam hirjume kaike padover nang lapen ke pini phu pen kachingki along nanglitum sitame kopitong ale kelong pon ne lapen kopitong kachini pon ne, labang ke nanglitum si chinipo. Sitame neli ahin pen nanglitum aphan choro parpiklo kelang apor kachepidun thek apot. Lasi puthot a-video mate puthot alam arjan along tame chetong thunang, pini abang ke lapu-an si. Lamthe ta kangtonlo, dome thakme, kurvangthu, bye bye, tata.